2026 bisini TTADC Chongmariwo Tipra Motha Kwbang vote by Kwpwlai wngkha. Abono rwksawino 11 Maharanipur Telamura constituency by Khopchak Haludia bisini lukurok tini candidate boromgwrang Uttpal debormano kwbang vote by Kwpwlai khlaimani yagulo Chongmariwo Kwpwlai wngmani baino Kwpwlai wngmani pali Thwnglai ka 36 mile lahar himpotok khlaimani bisingtino pali thwngmani mangpili nukjakha candidate no logeo twilayi Tipra Mothani adongrokno. Tipra sarok tabuk sebagai hancat tunggu bubarane lagi waktu itu dia kok abau nah ada dia